Right, yeah. Oh, NEPA! You go outside, yeah. Jesus. Dr. Castro! I told you. Yeah. Well, Oh. Let me first of all utmostly introduce this angel wey dey here. Actually, this is Angel. Yes, her name na Angel. Hi, Angel. Hi. I'm Floribillions for short. Okay, I've heard a lot about you. Yes. What you know about that? Everything about you now. Yeah, a lot. I'm a nice person. Nothing I no tell her. Yeah. So, na the ashawo, I mean the okpo wey you tell me say you dey find, na be this. Na she na. Ashoke, abi? Ah, na she be this. I was not expecting you to. You're a nice friend. Heaven will elevate you for this. May you find favor. Number one. I appreciate. Number one. Na my ex. Na she be. Sir? My former girlfriend na, my ex. Why you give your ex-girlfriend? Nothing dey there. This ashawo work so. Na their lineage dey o. Every man's daughter dey inherit am. And grandmama give mama, mama give her. Na this work make me leave her. She no gree leave ashawo work because na she be first daughter. Yeah. Nothing dey there na. No be juju be that. Run o. Ashawo how far? I dey, I dey. Ara máa ká yín ò ní sórí ó sì. Yeah, no wahala na. I tell you. But you know say I no too gather. How much she dey collect? Before na 3-2. 3-2. Now wey dollar don increase, na 7-2. 200 for cigar and the protection. 7K na for the workmanship. Let's go to my room. More like John himself o. That's it. My brother, you sort you. All those guys now, they don't clean you again o. Hey. Una wa, this your bedsheet, you no dey wash am o. No wahala sha, we'll manage. Run o. You see your pillowcase. Try dey wash am now, shu. Ah, no, we dey try. I dey wash am na once in a year, sometimes 2 years. So na only me dey stay. So wetin you expect? I got the advice from a madman. Yeah, na mo do wetin bring us come here. Calm down now. You never pay. Pay before service. Ah, Dr. Castro no tell me that one, no, but Me now dey tell you, pay before service. Who am I? 76, 15, 13. Right, yeah. Oh, NEPA! You go outside, yeah. Angel! Castro, eh! Jesus! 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 Na who say me man carry ashawo? My baby don lost. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Wetin be that? Ah, wait, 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 wait. What happened? I mean, I mean, I mean. What happened? Can you imagine? Okay. Your ex-girlfriend Angel that you brought to my house. She stole my money. She stole my iPhone. And she disappeared my pipi. My pipi don go. My pipi don lost. Ah! E don go. E don go. You dash her. She cannot disappear. My brother, sorry o. Everything wey get advantage still dey get disadvantage. Sorry for the loss of your mandingo. So what are we going to do to this? Who be the we? Me and you. No be wetin you ask me, I sef I give you. Yeah, no, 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 no. Count me out of this. Why you go bring your own disappear? Ah, na wetin make me leave her be that o. Ah, she dey carry anything lost o. Dey carry the moka. This thing sef, e dey carry am 4, 5 days. Before she turn am o. Ah, meanwhile, ah, night don come. Make I dey go. Who be Castro? I dey go house now. Ah, make you go find that girl. No, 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 no. Castro. We will see now. Sorry, sorry. Castro. I will come check on you tomorrow morning. What rubbish! What nonsense! What obstreperous and absolute tranquility due to the fanatic pentagon of theological echo! Please subscribe and follow me. God bless you. I appreciate. Thanks for watching this video. God bless you as you share. God bless you as you comment. God bless you as you like. God bless you. Forget my grammar.